Terima kasih. Eh, kok Pak Bang? Mana? Ini. Tengok dah, coba tanya sama orang yang dekat. Biasanya tuh udah ditampilin kelas. Ini kan kelas, ini kan kelas ini. Ada nggak, Pak? Ini dia kirim ke sana. Teh, pegang tu, Teh. Ada? Kasih aja izin botol ntar. Kamera bisa ganti nggak? Oh, bisa, Teh. Mana kamera? Jam berapa? Oh, itu, Teh. Jam berapa, Bang Iqbal? Izin botol pakai. Jam berapa jadi? Oke, jadi itu nggak bisa disebut SKP. Itu TDP. Izin paniang. Si Badia kenapa? Apa, Bang? Badia kenapa? Tah, ya gilo, Bang. Oi. Manga. Awak manga. Maja, maja, apa, maja urang. Awak manga. Jadi, apa? Oh, Isudi, studi, studi. Studi. Oke. Studi. Dan botol pun lagi pusing. Jadi, nambah ya, tak boleh. Gampo nagari nak mancaliak awak tu. Ya, urang gilo. Ya. Urang gilo. Urang gilo. Urang panik. Apa cik lah? Dan ke pencairan lah. Eko lah. Ke pencairan lah. Heboh urang tu. Eko lah. Eko mana ada lah. Nah, dah, dah. Betul. Komen Samsir mana, Samsir? Samsir, Samsir mana dia? Samsir. Samsir tu iduik sakali 3 hari. Ini surang panik ini, ini surang gilo. Sa iduik sakali 3 hari. Ah, jadinyo kalau sakali 3 hari tu maksud ko, jadi 3 hari mati, sahari iduik, 3 hari mati, sahari iduik, macam tu nyo. Oh, iyolah, oke lah. Ah. Cik lah. Cik lah. Ya. Udah, udah. Itu nama. Udah. Mana, Teh? Oke, Teh. Ini, Teh.